biar YouTube ini. Hai men, Belakangnya nggak kelihatan mukanya. lagi di channel Akbar. Aku sedang membaca ini. Kalian jangan lupa kesini ya. Tadi kan aku juga udah pernah bilang ke kamu, aku juga pernah nangkep ikan. Ini banyak sekali. Dan ini banyak sekali hewan-hewan. Dan aku senang membacanya. Anjing gembala. Anjing itu gembala itu kalian ada yang tahu? Belakang kayak kalian komen anjing gembala itu adalah apa, oke? Kalian akan mengetik anjing gembala apa ya? Kalian tahu gak dari mana asal usul anjing? Kalian nggak tahu juga kan? Kalau ada yang tahu minta komen ya. Dan ini juga kalian minta komen juga ya, ini minta tolong komen juga ya. Ini juga di komen ya. Dan kalian jangan lupa like dan subscribe ya. Dan